1. januar 2017. godine. Pre svega, srećna nova godina. Oduševili ste me i nastavite da me oduševljavate. Sada sam na naplatnoj rampi u Jagodini, čekam prevoz do Kopaonika, -9. Ja se još nisam otreznio sinoć, tako da me to greje. Toliko zima se sve zaladilo. Najbolji si kočo dok edituješ ovo, moraš to znati. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Out of time, I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Ej, johoho! Na Kopaoniku, drug Pipi, Hensi, Dimitrije, Despotovac Svilajnac, Jagodina. Možeš šta hoćete. Tako da, večeras idemo Stefan Brown, bit će kome, bit će svega. Sutra nastavljamo sa vožnjom, ali moj nešto kaže moj brat Dimitrije. Brate. Sad, gde si te našao? Pa, gde? Pa svuda, brate. Ja moram kažem za jednu masoneriju. Za Pozdrav kog? za najboljeg čovjeka, Mišo Maco! Maco! Hensi, za Mišu Masu, najjači čovek u Novom Sadu. Definitivno. znam da nisam prelep, Ali dalje ne žele. ima 30 kusu, a i dalje ne žele. Pijem samo pivo i dalje me žele. Čovjek vozi 15... Opa, brate, ko je ovo pa? Ovo je Hensi pao. Jebi ga, nisu uhvatili pad, ali nema veze. Pa kako je bilo upad? Imamo opa, dupence. Da li to utiš? Nije mnogo, jebi ga, šta da radim? You're quiet like the ocean, oh. Your treasure hidden down below. As silent as it come, I know. Should I be scared if you stay or go? Tell me, am I insecure? Just overly emotional. Have I fallen down low?
know, searching for things you'll never show. I guess I just don't wanna let go, but something tells me not to wait no more. So you got secrets. The lights all out in the night. I stand by your side, 'cause I see the light in your eyes. I'm on the edge and I'm here starving for love. You're my one desire. As I grab onto your hand, I feel the heat rush through my heart. It's like the stars we burn light up the night. I feel the fire, fire. I feel the fire, fire. I feel the fire, fire. It's burning inside of me. I feel the fire, running out in the night. Doubts race through my mind. Breathe me back to life. So shelter me in your arms when this world falls apart. Flames burn in me higher. As I grab onto your hand, I feel the heat rush through my heart. It's like the stars we burn light up the night. I feel the fire, fire. I feel the fire, fire. I feel the fire, fire. It's burning inside of me. I feel the fire, Paci na pančić Samo još jednom, šta i si onda ti idemo u mene? stazu što nismo vozili. Živio! Što nismo vozili. Svirao se tek Carrera, brate, to je dobro. Pozdrav za Jagodince, Despotovčane i Svilajnčane sa vrha Srbije. Pozdrav. Pa ajde da pričam. Šta će nema večeras? Ja kažem da se odmori. Ti, Filipe. Brate, ja sam isto za to. Ovo nema više... Sjebali ste me ko ništa. Jesi najbolje? Ljudi, Da idemo, Filipe. idemo do ideje za alkohol, jer sada mora da se krene malo na nabijanje masice, masonerije. Gentlemen. Si snimio najbolje. Bilo nam je lepo ovih dana, iskoristili smo par večeri ekstremno. Vrlo ekstremno. Provod je bio i više nego financijski Zadovoljavajući. brutalan. Tako da sad sedimo u sadu i I ja šta grickamo pijemo vodu. Toblerone. Ivan Gavrilović, Marijana Full. Ispoštovali su maksimalno kao Mislim, ja mislim da smo mi maksimalno ispoštovali. Pokazali smo ko su pravi Balkanci. How did we run this straight into the ground? All I say, and all I do is bring you down. Honestly, can we get back to the start? I just hate this feeling now. It's easier when we start. It's better with the lights off. Please just tell me
There's always something that pulls me in. When it's all done, can we be? Ovo je najbolji čovjek.